jälle paneb põlema. No paneb põlema, teeme ära. Võitame suuremalt ka ikka. Davai. Et läheb. Davai. Läheb põlema. Läheb põlema. Ma ei lähe juba suuret. Suuret. Võitab, kas seda jama keegi vaatab ka? Seda, mida sa tegid? Just nimelt, ma mingid lollakad. Kindlasti vaatab väga imelikult, sellepärast, et meie istume sinu kõrval. Kui me vaatame... Ei, vaataks isegi. Ei, ei, aga me istume sinu kõrval, järelikult me vaatame seda, no seda, võt seda, mis sa tegid. Ükteist vaatame. Kaksteist. Ma kuulsin, et sa oled trummar. No siin vaata, inimesed räägivad, et nagu see on kõva trummar. Räägi nüüd salajut ära juba. Mis on see salajut, mis ma peaks rääkima? Et ma olen trumm. Kui kaua sa oled juba tegenud sellega? Oi, 30 aastat. 30 aastat? Jah. YouTube on videosid täis. Aga miks sa... Väga rahulik inimene. Ei, ma panin tähele. See on super, vabši. Ma olen väga... Vabši tud pričom, što ja даже завелаs. Õudne, ma ise ka imestan. Ma ise... Minu sinu. Ruumi mängud. Saame rockstariks. Kanjesna, lähme lavale. Seda niigu, me lähme lavale. Millal me lähme lavale? Klubi Tartu. Mis klubi? Me oleme praegu klubis Tallinn. Me oleme praegu Tallinnas. Aga Katrin, meil oleks soov näha, kuidas ta paneb ikka, mängib trumme, on ju? Homme. Aga täna? Aga täna ei saa näha juba või? No, ära tee meid kurvaks, no. Teeme ära või? Millega me sulle trummi mängime siin täna? Kus on sinu trummi? Mõtle. Ma saan ainult teha sellised harjutusi, mis nagu ajavad inimesed närvi näiteks, noh, mida sa ei aga kus on sinu pulgad siis? Näita meile oma manöövreid. Ei, aga ma teen neid nähkäimist. No tee ära siis juba. Aga tegelikult on niimoodi, et käsi löögi hetkel teeb prrrr. Ja vaata, minu tase on niivõrd kõrge, et kui ma teen selle rrrr, siis tegelikult see kõlab kus sinu naine on? Praegu, sel momentel. Minu on poismees, kui sina juba lahutad, minu on juba, tegelikult ma olen ka poismees. Poismees. Kui ammu? 10 aastat. 10 aastat. Aga see ei tähenda, et ma oleks, nime ei tohi öelda, gei. No ma pole jõudnud. Ma proovin vahepeal. Aga räägi siis, millised naised sulle meidib, kui sa oled siukse sõitva katusega ikka mees. No ongi see proovimise teema. Kas naine peab vaikne olema ja tegema Porsche sulle kodus? Oi, ja miks mitte Siljankat? Sa ei ole Ukrainast päris? Ei, ma ei ole Ukrainast. Aga ma tahtsin öelda Porsche. Ära rikku kõike ära kohe. Porsche? Sibulat ja küüslauku palju. Da, otsin mnoga. Sa seda anekdooti tead, kuidas kaks kärbest lähevad restorani? Räägi ära. Kaks kärbest lähevad restorani. Istuvad. Üks ütleb, et tooge mulle suur taldriku täis kakat. Üks korralik. Tein ütleb mulle ka samamoodi. Ütleb, aga mulle pangi sinna kakka sisse sibulat, küüslauku, ikka võimast värki. Ja teine kärbes ütleb, ärge mulle pangi sinna kakka sisse sibulat ja küüslauku, sest mul on täna kohtamine, ma pean suudlema õhtul. Normaalne. Получается. No так räägi siis meile ära, millised naised sulle meeldivad. Kuna meil on tutvumissaade ja ega sa niisama siin ei istu. Minu naise valimise saade või? Muidugi. Oot, siis ma pean kuradi tabletti suhu panema või? Pane. Tabletti. Anna endast parimat ikka, no. Võtta nüüd värki, reklaami ei tee. Reklaami ei tee. Anna tabletti. Mulle ka võib kohe, pane mulle ka. Ei, otsest... Katri? Davai! Värskeks! Meie võtame tabletti! Nii, aga lähme siis edasi! Millised naised?
Ema, kas sa näed mind? Tervitan. Tervitad ikka. Jah. Mul on ikka väga huvitav. Oluline on see, et, et naine oleks naine, mitte Andres Aak, vaja see Angela Aak. Angela Aak. Et no ikka, ikka seda pidi ma mõtlen. No aga kas see naine peaks olema siuke temperamentne ja... Et... Sa nüüd hakkad rääkima nagu mõõtudest, et suured isid, väike tagumik, liiva, kell, kõik see Anu Saagimi jura. Ei, iseloomujooned, just iseloomujooned. Oh jumal, tüdrukute puhul on see erinev ja see kõigub. Ja aga millised... See peabki olema niimoodi, sest kui tüdrukud oleks ühesugused, kui nad ei kapriisitseks ja oleks sellised, siis oleks igav. Nõustud? Lained peavad olema. On muidugi. Siuksed, et... Lained peavad olema siuke, kui finants on okei, siis peavad suuremad lained finants minema tüdrukule. Kui on väiksemad finants, siis väiksemad. Kui on... Mind täitsa kohe ajab närvi see televiisor. Kõik vaatavad ju, noh, saad sa aru, kõik vaatavad. Aga meil on tablet sees. Neelasid ära. Juba all, on ju. Kõik neil... Okei, aga kuidas naised saaksid sinuga ühendust võtta? Hea küsimus, on ju. Oh, vaadake interneti. Ma vedelen seal, minu paljaid pilte on igal pool. Mul on suured ilma rinnahoidata pilte on väga palju. Ja stringidega. Aga kui mõnel ei ole interneti? Aga kui mõni on siuke... Kirjutage mulle kiri. Kiri. Tähtvere vald, kandi, küla. Postikoodeks 61401 või 404, ma täpselt ei tea. Vaadake postkontorist järgi. Postkontor. 66 kuni 96. 66 kuni 96. Aga nüüd, mis me veel? Näita veel, millised üllatused sul on veel olemas. No, habe panime põlema, mis sa veel oskad? No, üllata meid nüüd. Teie teete nüüd küll nalja praegu. Ei, ma räägin täitsa tõsi taga mul. No saad aru, vene tüdruk temperamentne. Vot niimoodi, keegi niimoodi ei oska teha. Uskumatu. See on uskumatu tõesti. Aga suur tänu sulle ja varsti tulevad siis kirjad sulle. Varsti tuleb jõuluvana, kirjad ei tule. See on siis Tiet Maross on sinu jaoks, minu jaoks on jõuluvana. Okei, okay, aga aitäh! Aitäh kõigile! Tšau kõigile teile! Ja tehke ikka sigadus ja ärge olge normaalsed inimesed, olge nii nagu mina, siis on... Siis on sandwichi värk, tätsinge! No! Oh yeah! Check this out. 1, 2, 3, in the place to be. I keep on going down. Take the money, sit there, there's no mistake. Somewhere out of lane. I keep on going down. Can I sit in the sun? I keep on going down. Take the money, sit there, there's no mistake. Somewhere out of lane. I keep on going down. Nossa. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, ai, se eu te pego. Ok. No ja, jään vanaks. Nii, küsimus siis sulle. Ja, kus sa käisid vahepeal? Räägi välja, rutt. Ma käisin vaatamas võõraid Tartu poisse käisin vaatamas. On ilusad ka? Leidub, jah, leidub. Aga miks sa siin siis oled? Tead, nad on siuksed, nad kardavad. Näe, üks seal seisab. Tee häält! Meeldib? Ei meeldi. Katrin, kas sina panid kellegile silma peale või? Mul on kogu aeg kõigil silmad peal, nii et ei ole probleemi. Et midagi siit ikka on. On. Loomulikult igal pool on keegi kuskil. Lõuna-Eestis on ilusad mehed. On. Aga kus kandis sa isa? Samuti Lõuna-Eestist.
Niimoodi, jah. Teate, nii hea tunda, hoiad mikrofoni, tunned ennast, nagu vaata, mul on minu... tähtsana vaata, suuka. Keegi tahab tutvuda? Oi, neid on palju, ma pean ära tulema. Nii, palun, poisid, võtke istet, rahulikult. No nii. Ja Sima... Mina olen Simo. Siim. Oo, Simo ja Siim. Te olete nagu vennad või niimoodi? Jaa. Võimõtsed. Võimõtsed. Klassi vennad. Okei. No peaaegu nagu vennad. Jaa. Okei. Aga mis te? Taate tutvuda? Kedagi tervitada? Tõtvaks Tartus 18 plus 20, 21, jah, tüdrukutega. Ja... Minu oma on 58, 11, 67, 88. 56, 32, 35, 57. Ja millised need tüdrukud peaksid olema, kes teile peaksid helistama? No... Viisakad ja huumorisoon valdav. Aga ütleme, blondid, brünetid, pikad... Brünetid ei ole oluline. Ei ole oluline. Korraga veel igaks juhuks oma numbrid. 56, 32, 35, 57. 58, 11, 67, 88. No ja tervitaks no ja külitse rahvast. Sama. Ei ole. Juba kõik öeldud. Ema, vana, ema, isa. Kõiki perekondi. Kõik perekondi, aga need magavad juba. Arvad. Jah. No ja muidu ei oleks midagi, aga minul on vanemad. Üks on Poolas ja teine on Soomes. Aga neil on võimalik vaadata saadet ju internetist ju. www.saade.com. Seda küll, jah. See on kõik võimalik. Jah. Ja. Aga väga tore. Loodame, et teile tüdrukud helistavad. Väga loodame. Jah. Nii, ja meil on siis suured kuumad tervitused, noh, Võrru, jah, mis täpsem koks oli? Müllemäel! Ja ma arvan, et sellepärast on tervitused Võrumaale, sest homme õhtul toimub järelpidu Ring FM-is Võrus. Klubi, Võrus ja meie oleme seal, taas seal teie ei saa meist lahti. Mitte kunagi igal pool, igal pool ja veel me piiname teid, et me iga öö oleme kanal 12. Ai. Ja ma mõtlesin, et me teistame ringi. Ja, teeme, tuuritame. Lihtsalt